Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. Malawi Electoral Commission yati ichititsanso kalembera wina wakaundula wa voti sabata zikubwerazi. Gulu la achinyamata lofuna kuthandiza mtsogoleri wa chipani cha MCP Lazarus Chakwera kuti alowenso mboma alikhazikitsa. Ndipo mu nkhani zina chiyembekezo chakula pamene ntchito zina zikulumikizitsa achinyamata aluso kwa akuluakulu amalonda. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, bungwe la Malawi Electoral Commission MEC yati ichititsanso kalembera wina wakaundula wa voti sabata zikubwerazi. Mkulu wofalitsa nkhani ku bungweli Asangwani Mwafulirwa wati ntchitoyi ipereka mwayi kwa anthu okhawo amene analephera kulembetsa mkaundula wa voti kamba ka mavuto achiphaso cha unzika. Pakadali pano anthu opitirira 7 million ati ndi amene alembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho cha chaka chamawa. Daniel Zimbali ndi zambiri mu ripoti ili. Amwafulirwa ati bungwe la MEC lawonjezera matsikuwa potsatira chigamulo chomwe bwalo la Milandu lidapereka pa 25 Oktoba kuti bungweli liwonjezere matsiku akalemberayo malingana ndi madando azovuta zomwe anthu ena anakumana nazo polembetsa mkaundula wa ziphatso za unzika. Iwo atsindika kuti mu nthawi yakalemberayo bungwe la NRB sililembetsa anthu mkaundula wa ziphatso za unzika kwa nthawi yoyamba. Mugawo loyamba la kalembera yemwe bungweli linachititsa kuyambira pa 21 Oktoba anthu okwana 2,224,307 ndiwo adalembetsa, ndipo mugawo lachiwiri anthu 2,422,595 adalembetsa, pamene mugawo lachitatu anthu okwana 2,515,531 ndiwo adalembetsa. Pakadali pano anthu ena amene amayankhulapo pa nkhani za ndale aperekapo maganizo osiyana pa chiwerengerochi. Mmodzi mwa anthuwa, a George Phiri, wati anthu ambiri sadalembetse chifukwa atsogoleri a ndale amalowetsapo ndale pa ntchito yomema anthu kuti akalembetse mkaundulayu. Mameseji wena amene amachokera ku Spain anali wolakwika amene anapangisa anthu kuti asakalembetse chifukwa pamene anthu amakonzekera kukalembesa zipani zina zimachita kampeni woti akalembese kukavotera chipani chakuti. Zimenezo zinagwetsa mkhayi anthu ambiri. Ndi zinaso zimene zinapangisa kuti anthu ayambe kuganizira kuti chisankho ichichi achipani chakuti akufuna kubera. Pogwirizana ndi zomwe anena a Phiri, katswiri wina pa ndale achimwemwe tsitsi nawo anati pakufunika kuchilimika kwambiri pa ntchito yophunzitsa anthu zokhuza kalembera wa chisankho kuti chiwerengero cha anthu olembetsa mtsogolo muno chizikhala chokwera. Ndipo a Ernest Thindwa ati kauniuni wa chiwerengero cha anthu omwe alembetsa mkaundula wa chisankhoyu ukanakhala bwino pakanakhala kuti mkalembera wa zisankho za zaka zambuyomu kauniuni wina ngati yemweyu amachitikanso. Koma tikanayang'ana kumbuyo kuti kodi 2019 zinaenda bwanji, 2014 tikana zinaenda bwanji. Ndipofunikira ndithu kuti tikamapita kuzisankho tisapasa makhale madandaulo. Tikapita kuzisankho pali madandaulo tikupereka chiopsezo kuzisankho. Izi zikuchitika patangotsala miyezi isanu ndi inayi 9 kuti dziko lino lichitise chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu ndi makhansala mwezi wa Septemba chaka chamawa. Gulu la achinyamata lomwe mamembala ake ndi achipani cha MCP lotchedwa Chakwera Youth Brigade alikhazikitsa ku Mzuzu. Akuluakulu ati cholinga cha gululi limene nthumwi zake zambiri zinachoka ku zipani zina ndi kuthandizira kumema achinyamata kudzavotera a Lazarus Chakwera pa chisankho cha chaka chamawa. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Chakwera machine. Chakwera machine. Machine. Poyankhula kwatula nkhani mzinda wa Mzuzu yomwe akugwirizira udindo wa pampando wa gululi a Lapken Thindwa atati cholinga chawo nkuonetsetsa kuna kuti ayikepo poyera zitukuko zimene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakwanitsa kuchita ndi kulema anthu kuti adzavotere achakwera makamaka achinyamata. Athindwa anakuti achinyamata ambiri kuchigawo chakumpoto ndi okondwa kuna kuti Achakwera akukhulupirira achinyamata pomwe apatsa maudindo akuluakulu kuphatikizapo omwe posidapa asankha Vitomiko Mumba kukhala nduna ya za ntchito. Super youth ya mainstream, that's why we joined the mainstream. The director of the youth mainstream. He is an affiliate.
mmene mukuonera Chakwera Sisters kokoliko mmene chimozimozi ndi koma zonse tikupanga za Dr. Lazarus Chakwera ndi MCP yemwe akugwirizira mpando wa oyendetsa zochitika mu gululi a Fanuel Semwaka omwe posidapa adatuluka chipani cha Kondwani Nankhumwa cha PDP anati agwira ntchito ndi komiti ya achinyamata ya chipanichi poonetsetsa kuti achinyamata ambiri akaponya voti. Asemwaka omwe anabwera ndi yemwe adali gavanala wawo ku PDP a Calvin Chilambo anatsindika kwena kuti achinyamata ndi ochuluka mdziko muno ndipo akuyenera kuti azitengapo mbali popanga ziganizo makamaka pa nkhani zovota. Lazarus Chakwera ndaona kuti ali ndi masomphenya achinyamata ofuna kuthandiza achinyamata. Vision 2063 kuti iyende pakufunika mphamvu ya achinyamata. Chomwe chatikondwesa ife kwa Dr. Chakwera watengaso vitumbiko Mumba pomwe tinali ku PDP nafeso timasirira kwambiri noti Dr. Mumba akanapasidwako kaudindo kena kakeso. Gulu la Chakwera Youth Brigade likuonjezekera pa magulu ena mchipanichi ngati a Kokoliriko ku Masotambala Ladies, magulu omwe adayamba kale ndipo ali ndi anthu ake ku zigawo zonse za chipanichi. Machine Boma di machine D. Boma la Kasungu ati likuchita bwino pa nkhani yakulera kwa abambo kapena kuti vasectomy pa Chingerezi. Mkulu woona za uchembere wabwino ku nduna woona za umoyo a Doreen Ali ndiye wanena izi mu mzinda wa Lilongwe potsekulira msonkhano wa pachaka wa bungwe la Family Planning Association of Malawi FIPAM. Iwo akufotokoza. Tikupatsirani ripoti limenelo pa nthawi ina koma mkulu wa bungwe la FIPAM Donald Makwakwa wati bungwe lilipitiriza kuwunikira anthu pa nkhani za uchembere wabwino. Ndipo National Commission for Science and Technology wakhazikitsa njira ya pa internet yolumikizira anthu aluso losiyanasiyana. Njirayi imene ayikhazikitsa ndi thandizo lochokera ku bungwe la United Nations Development Program UNDP ipereka mwayi woti anthu adzionetsa luso lawo ku magulu osiyanasiyana pofuna kutukula ntchito zawo. Brenda Kayo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malingana ndi mkulu wa bungwe la NCST a Gift Kadzamira anati iyi ndi njira imodzi yomwe akhazikitsa kuti anthu ochita luso zosiyanasiyana azibweretsa pamodzi luso lawo ndi cholinga choti azilumikizana ndi anthu olemba ntchito potengera momwe akugwirira ntchito zawo. Iwo anati iyi ndi njira imodzi yolimbikitsa luso la chitukuko cha dziko. Cholinga cha National Innovation Portal imakamaka nchengena kuti pakhale kulumikizika kwa pafupi pakati pa innovators ndi anthu aku industry ma private sector kuti ma private sector athe kuona kuti kodi innovation imene yachitika nditi yeyo tifeti ngati kugwerapo nikuthandiza ma innovators ajaso savutika kuti kodi tikafunafuna kuti anthu oti atithandize inde boma likuthandiza koma silingangokhala boma lokha konanso tayesetsa kuti apapa pakhale pakuthekera kulumikizana kwa pafupi pakati pa innovator ndi an industry. Wachiwiri kwa oyimira bungwe la UNDP Achala Getachew anati dziko la Malawi likuyenera kugwiritsa ntchito mwayi pokwaniritsa masomphenya Malawi Vision 2063 ndipo mlembi wamkulu ku nduna wa zamaphunziro Amangani Chilala Katundu anayamikira bungwe la UNDP pothandizira ntchito za ukadaulo m'Malawi muno kuti zisinthe zinthu m'dziko muno. Zimenezi zikuthandizira dziko lino komanso zithandizira dziko lino. Anthu ena amakhala kuti chakuti tapanga chonchi mwina ziko zokhala zochitika bwino koma amasowa anthu owalimbikitsa amasowa anzawo oti akhoza kulumikizana nawo kuti kodi zikavuta chonchi mmapanga bwanji. Ndi poto imene iyi ndi yabwino ndiyofunika kuti Amalawi agwiritse ntchito za luso ndi imodzi mwa nsanamira za dziko la Malawi popititsa patsogolo chuma cha dziko. Tili pa nkhani ngati yomweyi achinyamata aluso pafupifupi 45,000 akuyembekezeka kutukula luso lawo pansi pa Skills for a Vibrant Economy. Boma likuyendetsa ndondomekoyi kudzera msukulu zake za ukachenjede ndi thandizo la ndalama zokwana $100 million kuchokera ku World Bank. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse.
ndondomeko ya Skills for a Vibrant Economy SAVE adayikhazikitsa mchaka cha 2021 ndi cholinga chotukula luso la achinyamata makamaka atsikana kudzera m'maphunziro aluso pa makina a intaneti komanso mkalasi. Ndondomekoyi yomwe ndi ya zaka zisanu 5 ikukwaniritsidwa ndi sukulu za ukachenjede za boma kuphatikizapo sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS, ndipo ikuyembekezeka kufika kumapeto pofika mchaka cha 2026. Mkulu wa zofalitsa nkhani mu ndondomeko ya SAVE pa sukulu ya MUBAS a Flemings Ngwira ati ndondomekoyi yathandizira kwambiri kuti sukuluyi ikwaniritse masomphenya ake ofuna kufikira achinyamata ochuluka ndi maphunziro azaluso. Ndi zinthu zambiri zimene tapindula nazo chifukwa chakuti choyamba aphunzitsi tawapasanso maphunziro ena apadera amene angaphunzitsire lusoli kwa anawa. Chachiwiri anawo tawayendera m'masukulu mwawomo mpaka natafika kuma CTSS kuti nawonso adziwe za zimene ife tikuchita ndi zimene ife tikuwapasa ngati ofa. Taonesesanso kuti tiperekenso mwayi wokuti tikhale ndi zomanga mabuildings athu ku Nanjiri ku Lilongwe. Sitikanatha kuchita zimene zozo kwa lero tikanakhala ndalama zathu zokha koma chifukwa cha SAVE. Ndipo mkulu wa zofalitsa nkhani mu ndondomeko ya SAVE mdziko muno a Anderson Fumulani anati ndi wokhutira ndi mmene sukulu za ukachenjedezi zikuyendetsera ndondomekoyi, ndipo akukhulupirira kuti pofika mchaka cha 2026 project iyi ikhala itakwaniritsa zolinga zake. Pali ena amene ayamba kale tunena pano ali pa site amenewo ambiri ma contractors akumakonda kunena kuti chikamatha chaka ife tikhala titamaliza. So ukuku tikuona kuti akangoti afika pa site ayamba zitheka kukwaniritsa. Pansi pa ndondomekoyi sukulu ya MUBAS ati yakwanitsa kufikira achinyamata ochuluka ndi mauthenga okhudza zomwe angachite kuti atukule luso lawo kuphatikizapo ophunzira msukulu za sekondari za m'midzi. Pakadali pano sukuluyi ati ikumanganso midadada yophunzirira zaluso kudzera pa makina a intaneti otchedwa Open and Distance Learning mchingerezi ku Lilongwe, yomwe ati ikuyembekezeka kufika kumapeto pofika mwezi wa January mchaka cha 2026. Akuluakulu pa sukulu ya ophunzira aulumali ya Montfort Demonstration m'boma la Chiradzulu ati sukuluyi ikanakumanabe ndi mavuto a zachuma. Woyang'anira sukuluyi a Ann Chisasula wati sukuluyi imalandira ndalama zokwana 400,000 kwacha pa mwezi kuchokera ku boma, pomwe imafunikira 3 million kwacha pa mwezi. Achisasula anena izi pamene kampani ya HLB Malawi ndi SIF amapereka thandizo la katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 1.2 million kwacha ku sukuluyi. Achisasula akufotokoza motere. Ife ndi othokoza kwambiri pa zomwe HLB achita ndi SIF because mostly anathu ametili nawo kunoku amachokera ku mabanja ovutika kuti zinthu zimene atibweretserazi, for instance sopo, chakudya chikhala chothandiza ndithu kuhostel kwathuka, ndi tikuyamika kwambiri. First Light ndi ana 48, there's 24 girls and 24 boys. Mavuto amene makumana challenge yaikulu nchakudya being boarding. Ndi funding imene malanda kuchokera ku boma makhala yochepa, ndi nthawi zamene mapeza kuti chakudya chimakhala choperewera, and timapanga rely mostly kuma well wishers ngati SIF. Mawu ake mkulu wa kampanizi mdziko muno a Florence Kawirama ati thandizoli ndi mbali imodzi yosangalira limodzi ndi ana pa sukuluyi. Ife tinaganiza munga ngati mbali imodzi ya policy imene HLB ndi SIF eni ake amene ali nayo yonena kuti ma community amene tikukhala madera amene tikupangira mu business tizitha nthawi ya chisangalalo ngati ya Christmas tizitha kubweretsa nafenso chisangalalo kwa anzathu amene ali opereweredwa. Ndi chifukwa chake tinaganiza kuti tibwere kuno poona kuti ku sukulu kunoko anthu amadalira chithandizo chochokera ku mabungwe osiyanasiyana, anawa amakhala ku boarding school, amakhala boarding facility, ndiye kudyetsedwa kwa tsiku ndi tsiku akhozokwanitsa, koma panopa tinaganiza kuti tapatse china chake choti akumbukire kuti chaka cha 2024 achimaliza bwanji. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. Welcome to Premier Beta,
You have tried the race. Now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Bet. Bet with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy will help your life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandazi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. Kupitirira ndi nkhani zathu, bungwe la ADMAC layika padera ndalama zokwana 5.5 million kwacha zimene lati likufuna kuthandiza mzigawo zonse za dziko lino. Mkulu wa bungweli a Daniel Makata wanena izi pamene amapereka mpunga wokwana makilogramu 1000 pa chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre. Iwo akufotokoza. ADMAC ndi kampani imene imatumikira Malawi, ndipo nthawi nyengo ngati inoyi imene ili ya chisangalalo tinafunitsitsa kuti tisangalale nawo limodzi Amalawi anzathu amene ndi abale athu, achimwene athu, ankolo athu, azakhali athu, komanso azichemwali athu amene ali kudwala pakati panopa mchipatala, mzipatala zosiyanasiyana. Ndefe kuti tili ku Blantyre kuno, head office yathu tinaona kuti chipatala chachikulu chimene tili nacho pafupi ndi Queen Elizabeth Central Hospital, nchifukwa tinabwera kuno kuti tisangalale nawo limodzi anzathu amene ali mchipatala nyengo imeneyi kuti kanga chepe tiapatse kuti nawonso adye mpunga. Mukuziwa nyengo ya Christmas ndi New Year ndi nyengo ya mpunga, ndi tinabwera ndithu kuti nawonso adye mpunga kuti tisangalale nawo limodzi. Mmodzi wa akuluakulu pa chipatalachi Asipho Nyasulu adayamikira bungwe la ADMAC kamba kathandizoli. Ifeyo ndife osangalala komanso othokoza kwambiri kwa anzathu ADMAC potikumbukira mu nthawi ino moti mmene chaka chichimata tinakumana ngati management kuti tione kuti mapatients athu pa nthawi ya chisangalalo imene tiwa sangalasa bwanji pa nkhani ya kadyedwe, andi zina zimene timaganizira ndi nkhani ya kugula mpunga paja pano monga muziwa tili ndi mapatients ambiri amene amachokera kutali, ena as far as Chitipa hiye chifukwa kuti chipatala chino chipatala chachikulu kwambiri Malawi yonse, chifukwa kuti tili ndi madokotala au kadaulo wosiyanasiyana ambiri kunoko ndi kuchipatala china chonse. Amene akufuna kudzayimira pa udindo wa phungu wa ku nyumba ya malamulo mboma la Mzimba a John Phiri apereka ndalama zokwana 500,000 kwacha kwa mwana amene wakhala kuzunzidwa ndi mayi womupeza ku machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Popereka thandizoli m'malo mwa Phiri, a Matthew Zichirwa adati iwo adakhudzidwa atamva za nkhaniyi. Thandizo lomwe athandiza nawo banja linolo ndi ndalama zokwana 500,000. Ndalama izi ndiyoti akufuna ithandizire ka business komwe amayiwa amapanga yogulisa masamba
komanso kuti ithandizire panyumba pano chifukwa amayiwo anafotokoza kuti amakumana ndi mavuto ambiri, amalephera kupeza chakudya, komanso ali ndi ana omwe amathandizika ndiwo, pali ena ali ku sukulu moti amalephera kuti alipire ma school fees. Ndi ndramayo ndichikhulupirira kuti itha kuwathandizako pang'ono komanso mkumapitirira momwe lanenera kuti sikoyamba kapena komaliza komano azibwerabe kuzathandiza kuti mpaka na panopo pakhomo panopo zinthu ziyende bwino. Mmawu ake mayi womubereka mwanayo a Modesta Likoswe adathokoza kamba kathandizoli. Ningothokoza sokuposaposa MP aphiri amene abwera ndi chithandizo chawo lero ndithandiza ndi ndrama imeneyi 500,000 ambuye adalitse, ndipo pamene iwo wachotsa Mulungu aonjezere chifukwa sikuti ndendera mandani ekhayi ndilinso ndi mkulu wake Martha Chitala amene aliso bambo ake omwewo amene anapezeka kuti ndoyembekezera mpaka na mwana uja wabereka ndili naye ndekha bambo ake kulibe moti ndi chidzukulu cha zaka ziwiri. Tili pa nkhani za ntchito za chifundo, akuluakulu a Royals Hotel anakapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa akaidi apa ndende ya Mikuyu mboma la Zomba. Mkulu wolemba anthu ntchito ku hotelayi a Beatrice Mangulenje wati anachita izi ngati njira imodzi yothokozera a Malawi. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndende za mdziko muno zimakumana ndi mavuto monga kuperewera kwa chakudya. Zambiri mwa ndendezi ndi zodzaza mopyera mlingo wake zomwe zimapangitsa kuti azisowa malo ogona. Koma Amangulenje ati anthu akuyenera kukhala ndi chikondi komanso kupereka chisamaliro kwa anthu omangidwa. Ndi mfundo zomwe timagwirira ntchito mfundo imodzi imene tikuthanso kuthandiza ma communities ndifake tinabwera muno tabwesa katundu osiyanasiyana zakudya zina sizakudya koma kwambiri toyang'ana amene katundu asintheniyo ya anthu athu amene andikwizola timalimbikitsa anyamata amenewa mbali ziwiri kuwapanga encourage komanso kuwapatsa chiyembekezo kunena kuti akatuluka kuno kuli zambiri zomwe angathe kuchita tamba zoti ali maluso osiyanasiyana komanso ena akuphunzirabe mklasi. Officer in charge wa ndende ya Mikuyu Ameri Mbonekera anathokoza hotela ya Royals kamba kathandizoli. Lero tutalandira alendo from Royals Hotel atibweresera katundu wambiri ndithu abweresa ndiwo mazira soya pieces abweresa zokumwa sobo komanso sopo sugar masilipa zokuti akamakasamba ngati maganizo awo ukhondo kubva aliyese azivala. Ndine usangalala kwambiri kuti anawo athandizika pa zofunikira pa moyo wawo. Pofika lachisanu ndendeyi inali ndi akaidi okwana 292 azaka zapakati pa 18 ndi 21. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayo mitu yake. Malawi Electoral Commission yati ichititsanso kalembera wina wa kaundula wa voti sabata zikubwerazi. Gulu la achinyamata lofuna kuthandiza mtsogoleri wa chipani cha MCP Lazarus Chakwera kuti alowenso mboma alikhazikitsa. Ndipo mu nkhani zina chiyembekezo chakula pamene ntchito zina zikulumikizitsa achinyamata aluso kwa akuluakulu amalonda. Nali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.